Naona hajamshangilia vizuri. Mwachera nkobakwania mbuya more? Korera iga mbuya more? Mbuya more naende? Party officials bara bonsi led by the chair bonsi barwe Nairobi, my colleague aspirants, my friend Duke, my other friend Sokoro, twensi pi baria tore iga iga na abana ba Doctor Fred Okengo Matiang'i. Na ile shughuli kubwa imetuleta hapa leo ni kufungua ile ofisi. Hii ndio ofisi ya kwanza ya constituency ya Nyamira County. Wakati nilisikia ndugu yangu Keiko Duke ameekelea pesa ya kulipa rent kwa ile ofisi, na mimi kwa sababu nampenda Dr. Fred Okengo Matiang'i nikasema wacha ni, nifanye ile ofisi ikuwe safi na rembo, ndio tuweke wafanyikazi waanze kuregister our people to Jubilee Party. Amang'ana ina akorete namabe tari amaya nimanyete mwagoyire naende mwarosire naende mwarwara naende natebire mbakore ki motete koragera eh ntogocha tobaitie amang'ana iga iga tomanye kogenda tobatika igo bono abaraya mwensi more motwa kera omonto ebange tokonye abananchi abachira lakini bagosinywa ogora ile bus ya omogusii na Kenya mzima. Abanto baminto twatare nomosike Fred Okengo Matiang'i twanyorire ng'a Kenya engima yamoitabire. Bono abagusii morache mokomokana? Barenga bagoteba ng'a omosike Fred Okengo Matiang'i 2027 nere president. Abang'ina abatebire ng'a baitabire ogwora aende kobwata si omosike Fred Okengo Matiang'i mwanchire boigo? Abanto baminto ntebi iga, omochumbe o 2027 noare igaa. Noare iga ase abakwana, lakini nonya inwe nimoroche asare, tari bo? Nonya inwe moroche ng'aki omochumbe ng'ai are. Baria bonsi banyatochandire bagoteba ng'a bagotarire egoti ya Fred Okengo Matiang'i, ng'ai bara? Mbare iga iga? This is a very important function. Yatagete ng'a abarai bonsi onye kokorikututuma saba ogosupport Fred Okengo Matiang'i obaa. Tari boigo? Mbare baganyererete riria omosike Fred Okengo Matiang'i are gusii babere amaiga yaye. Tokobatebi ng'a ni one term. Mwanchire boigo? Nkorere iga abanto ba one term, nkorere iga, nkorere iga, nkorere iga. Eye one term ya Kitutu Masaba na one term ya omonto okorokwa ng'a omonyamato oria okorokwa, monya momaete? Momaete omonyamato? Mwanchire tore omonyamato ka? Mwanchire mwensi pi? Omoerio, omoerio, hii ofisi tumeifungua kwa sababu tunataka watu wetu mregister as members of Jubilee Party. Kwa hivyo kuanzia kesho na kesho kutwa, mimi najua party imejipanga, watu watakuwa wanakuja hapa kuregister as members. Wale wote tuko hapa na wale wengine watakuja kuingia chama ya Jubilee batagocha gokora egento okorwa ng'a nomination. Hiyo nomination mimi naomba Jubilee Party officials ambao wako hapa ikuwe free and fair. Tari boigo? Eh. Egera abanto aba mbakorere mapema ng'ende korendera Fred Okengo Matiang'i chikura chiaye. Tari boigo? Igo bono ongosabera abanto baminto naende nomogusire tari bo? Eh. Igo tiga totare amo. Omoerio pi, mbasabere amaya, mbatebi ng'a to the Jubilee Party officials bara mbuya mono sana ase ogocha go grace this occasion. Intwe buna abagetutu etore enyuma ya Fred Okengo Matiang'i. Chikura chiane bono bogetutu oechigerereti 40,000 goika chire 50 gochia motwe abwo abande bakobwati chikura ikomi na abande 5,000, 3,000 chionsi pi echire nyuma yomosike Fred Okengo Matiang'i. Naki life ogwora, tari bo? Nyasae abaseseni, ntoende amang'ana amange, abanto baminto bagetutuma sawa. You've set the history straight for a long time. Mwaete omosike o Kioma one term, mokoa omosike Nyambati one term, mokoa omosike Timothy one term, mokoa omosike Shadrack one term, Engoko one term, ogwo orabwatere abwo abe omochumba oino. Togokora korwa togokora korwa ndete mobere motulie, tiga abageni baito abanene bakwane. Tomanye gochokana buya, kera omonto anyore nonye nomotoriro omotoriro achiere nyomba. Tari bo? Igo tiga torakore esherehe ya rero, abanto aba nibaete abanto emorereti ng'a ogwora nache abanyare, ogwora nache abanyare. Twensi pi tobe nomochoko, nkobangana tore ng'ora ng'ora ng'ora, naki kera omonto akonya.